Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're reacting to some more KinnPorsche content. I've had these sitting in my playlist for a while, and I'm surprised I haven't got to them yet. So we are fixing that now. I don't know that these are necessarily trailers. Like a couple months ago, I reacted to, I believe, the Hidden Messages video of this and was intrigued because, as we know, the production hands that are on KinnPorsche have, changed, since the initial trailer that I reacted to however many months ago. Lord, that was a good trailer. Lord, I go back and watch that very frequently. But yeah, they released the new production company, On Cloud or Beyond Cloud, I think, released a number of like little sort of promotional things since then, and I've just had them sitting in this playlist, so we're gonna watch them. We're gonna watch them now. So the first one we're gonna dive into is Pete's message. I don't know who Pete is. I don't know what his message is, but who knows? Maybe he's cute and single, and his message is that he wants to take me to dinner, and I accept. So we're just gonna dive in and find out if that's the case. Hello. Oh, okay. We're diving in hard and fast. Guns ablazing. We've got guns. We've got surveillance. We've got global maps. Oh, I like that audio cut. Ooh. Pete, girl, you good? Interesting. Okay, I don't know what relevance it's supposed to have, but we're just gonna dive into the next one. I will consume you. I'll talk about them after the fact. And I will consume you. I mean, don't threaten me with a good time. Nipple. Who are you, cheekbones? Lord, the cheekbones, the hair on this one, hello. Girl, don't be wasting alcohol like this. That is a crime. Oh, hello, is somebody else in the child? Oh, is this Pete? Child? Girl? Well, yes, choke me, Daddy. Praise Jesus. What? You better caress his face with this beautiful violin in the background. Like, y'all, I don't know what the storyline between them is, but I'm getting all kinds of Vegas Pete? Okay. I'm getting all kinds of passion. Oh, the passion. Lord. Alright, let's dive into the next one. Vegas, incomprehensible aspiration. Okay, so I feel like these are all, like, intertwined. Because the first one was Pete's message, then
that mentioned Vegas Pete, and now this is also Vegas. So I might be watching these out of order. I don't know, but I am intrigued. Without intelligence. No captions? Okay, that's fine. It's like a bird without wings. Oh, he's talking to English. Never mind, I don't need captions. Many simply lack both. I, however, thirst for power. While you feed on the mundane. So come. Lord, this man got some cheekbones. Nose is beautiful. Okay, we're back in the bathtub. Alright, I might have watched these out of order. Succumb to your lust and greed. And I will consume you. Or maybe I didn't. Because it seems to be replaying what we already saw. Lord, the look on him. That face. Oh, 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 we're getting very lovely back shot. Hello. Mr. Vegas. You want to pan the camera down like a few more inches, maybe? Yes, more. I agree. More, please. Oh, okay. That's where we're going to end it? Rude. Okay, rude. Let's see how it is. All right, I think I had one more. Yes. The new KinnPorsche. This has English subs. So I don't know if this is like an interview session or whatever. Okay, well, there we go. My babies. เอาใหม่คลิปโล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิร่มใส่ทองครับ ผมมาโปนัทวินวัฒนากิติพัฒน์ครับ พี่ก่อนเนาะ อย่างแรกคือต้องขอบคุณก่อน เราก็ดูโซเชียลบ้างเลยครับ ก็เห็นคนเฝ้ารอเฝ้าให้กำลังใจ Yes, we are patiently waiting. ว่าต่างชาติ I love the fact that Mile, every time I see him, he always has his shirt buttoned down to his navel. Like he's got the most intense plunging cleavage neckline all the time. And I love it. รีวอร์ดหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เราได้มาทำอะไรใหม่ๆ มาเจอผู้คนใหม่ๆ ทั้งดีและไม่ดี ซึ่งทุกอย่างมันทำให้เราเติบโตขึ้น และที่สำคัญมันมีโอกาสที่ให้ผมเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้เพื่อนๆ Yes, open up, praise Jesus. ตะกี้ด้วยครับ ส่วนผมก็คล้ายๆพี่มายคือผมเชื่อว่าทุกๆการเริ่มใหม่เนี่ยมันมีความท้าทายแล้วมันมีความสนุกอยู่ในนั้น การที่ได้เริ่มใหม่เราเลยไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือว่ามันยาก แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องดีขึ้นมันเหมือนแบบเราเชื่อว่าฟ้าหลังฝนต้องสดใสกว่าเสมอเราจะไม่โตขึ้นเลยถ้าเกิดว่าเราไม่เจออุปสรรคถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบผ่านมรสุมต่างๆอะไรครับซึ่งโปคิดว่าที่ผ่านมามันก็สนุกสนานดีมันทำให้เราเห็นตัวเองเห็นเพื่อนๆเห็นคนรอบข้างว่าใครบ้างที่อยู่ให้กำลังใจเราหรือว่าใครบ้างที่อยู่ให้กำลังใจกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่หมายใช่ เช่นกัน ครับ จริงๆ ต้องบอกว่าฟ้าหลังฝนมันสว่างสวยงามแน่ๆ แล้วระหว่างทางที่จะไปสว่างมันมักจะมีลุ้ง We love a good rainbow on this channel. ไอ้ตรงนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าผมเองกับอาโปก็น่าจะได้รับอะไร ใช่ ความสวยงามระหว่างทางตรงนั้นด้วย คือพวกเราอะได้รับความโชคดีจริงๆ ตรงที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นได้รับคำปรึกษาจากหลายๆคนหรือว่าความโชคดีที่ด้วยอายุประสบการณ์เนี้ยมันทำให้พวกเราเห็นว่าเฮ้ยเวลาอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่ได้แบบว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆไปเรื่อย ใช่แบบผมอายุ 18 เองก็อาจจะประสบการณ์ได้เท่านี้เองนะครับ ๆครับผมก็ 18? But, ต่อ child? ถามต่อเลยนะครับ I'll say, don't tell me that. I mean, 18 is still legal, ก็ but อย่าง like, ที่ทุกคนรู้อะครับที่ทุกคน can't be having bodies like this made for sin when you're ความโชคดี 18. ของเราเราต้อง Lord. ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกัน เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยตอนนี้ทางเราคือ Beyond Cloud นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับ Beyond Cloud ก็มาเหนือเมฆครับนึกภาพไซอิ๋วถือกระบองวิวมันก็ต้องไซอิ๋วเนี่ยไม่ได้แค่
เป็นเทพนะแต่มีความสามารถหลากหลายท่านเฮ่งเจียองค์นี้เป็นองค์ที่มี mindset เหมือนกับนักแสดง So I love Miles' มี eyebrows. direction ในการทำงาน I have since the first time I มัน saw ทำให้ him. ผลงานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีพลังค่อนข้างมากมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคประทับใจกับทีมงาน แล้วก็ดีใจที่มันจะเป็นพลังที่ทำให้งานออกไปได้ดีขึ้นได้ดีมากๆนะครับสำหรับผมรู้สึกว่าแน่นอนแข็งแรงขึ้นด้วยระยะเวลาต่างๆที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับน้องๆทั้งโปรทั้งคนในทีมและที่สำคัญมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ดีขึ้นเสริมที่พี่มายพูดเมื่อกี้ว่าทีมงานทุกคนที่เข้ามาหรือทุกคนที่เข้ามารวมกันเนี่ยคือคนที่มีความเชื่อเดียวกันคนที่มีความตั้งใจเดียวกันอะไรเงี้ยดังนั้นทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนออกไปเพื่อความเหมาะสมเพื่อสิ่งที่อย่างที่พี่มายบอกเมื่อตอนแรกว่ามันไฮทัชมากขึ้นคือมันจะสามารถเข้าถึงแล้วมันจะมีเหตุผลทุกอย่างมาซัพพอร์ตมันเหมือนกับการที่เราใช้ชีวิตเราลองกลับไปถามตัวเองดีๆมันมีเหตุผลทุกการกระทำซึ่งทางทีมงานเราทำงั้นมันเลยมีการปรับเปลี่ยนในสิ่งต่างๆเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วรวมถึงในเรื่องของบทด้วยบางคนอ่านนิยายมาแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่มันต้องเป็นตามนี้นะแต่ว่าอยากขอทุกคนนะครับ Please. I know changes happen from in adaptations all the time. I haven't read the novel, so I don't know what's supposed to happen. But แต่เฮ้ยตัวละครตัวนี้ที่ฉันรักมากแล้วฉันสร้างภาพว่ามันมี1 2 3 4เฮ้ยมันมีมุม5 6 7 8แล้วมันดันน่าสนใจพอๆกับ1 2 3 4เลยด้วยอะไรเงี้ยคือโปคิดว่าอยากให้ทุกคน I love how both of them are just sitting here chilling with like chesticles just out for everybody to see. I'm here for it. ทุกตัวมีความคิดความรู้สึกดังนั้นทุกตัวมีความต้องการมีเป้าหมายของแต่ละตัวชัดเจนบางคนมันอาจจะมีความเชื่องี้บางคนอาจจะมีความเชื่องี้บางคนอาจจะมีความเชื่องี้ดังนั้นการกระทำมันจะต่างกันไปแต่พอทุกคนมาอยู่รวมกันน่ะมันเป็นความสวยงามบนความหลากหลายคือโปคิดว่าบทที่จะเกิดขึ้นใหม่มันจะเป็นงั้นก็ขอให้ทุกคนเปิดใจด้วยนะครับผมก็ขอร้องอีกครั้งหนึ่ง พี่มายเคยพูดบอกว่าแฟนๆเขาดีเนาะคือแบบว่าเขาแบบยังติดตามเราอยู่เลยรู้สึกปลื้มปิติมากที่รู้ว่าแฟนๆมีความรู้สึกอย่างนี้กับพวกเราแล้วก็เราได้ปล่อยอะไรหินไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมันเกิดผลกระแสการตอบรับที่มันดีมากดังนั้นคือผมคิดว่า I can see why ทุกคนเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วว่าทีมใหม่คือตั้งใจมากแค่ไหนก็อยากให้เปิดใจด้วยครับผมเรื่องต่างๆนานาทุกอย่างจะปรับไปในทางที่ดีขึ้นครับแล้วทุกคนก็อย่างที่พูดย้ำกันหลายๆรอบว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วก็จงเชื่อมั่นในพวกเราเพราะว่าพวกเราเชื่อมั่นในพวกคุณเหมือนกันฝากติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นโปพี่มายหรือนักแสดงคนอื่นๆที่อยู่ในค่ายก็ฝากติดตามด้วยครับผมครับสำหรับผมฝากทิ้งท้ายก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันแล้วก็ขอบคุณเผื่อไว้เลยเนาะที่จะเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆไป enjoy โมเมนต์ทุกโมเมนต์ด้วยกัน He's so adorable. I love him. ทำนะครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับOh, I love them. Okay, so we'll talk the interview part first. I love the chemistry between them, and like they just seem to have a very good friendship. And I reacted to I think funny or cute moments between them a couple months ago. I don't know. They're in my KinnPorsche reaction trailer or playlist, and you guys can watch it over there. But yeah, I've probably said the same thing then. Like, I just love the chemistry between them. It feels just very natural, and they feel like just good friends. Like, I haven't seen them in a romantic setting outside of like the initial KinnPorsche trailer that I watched way back when. But like, they just have this good chemistry, this good bond between one another, and I love seeing it. Like at first when he's like, okay, yes, there have been changes to, screenplay and whatnot, so, keep an open mind, there's changes from the novel. I was like, okay, cool, that's fine. I know adaptations, they make changes from the source material all the time. But then the fact that he kept saying it and kept being like, so please just keep an open mind. Please keep an open mind. Please just keep an open mind. I'm like, if you gotta beg us to keep an open mind that much,
I might be a little nervous for what changes y'all made. Like, obviously, I haven't read the source material, so I've got nothing to base it off of. All I've got is just that initial preview I saw. And as long as y'all give me some of that action that I saw in that preview, y'all give me some of that sensual nature that y'all had creeping up on each other, and y'all gave me some of that, give me some gang war stuff, even if it's not the same, like, whatever gang war dynamic that was in there, as long as y'all give me some guns and some good fight choreography and some action mixed in with some of this sensualness and whatnot, that's all I fucking care about. That's all I care about. And give me a good, you know, well-written story, of course. Give me that, a little skin here and that whatnot. I'll be good. I'll be good, girl. I'm fine. I'm here for it. But yes, so him kind of harping on, just keep an open mind. Please keep an open mind. I'm like, y'all people who are like clinging to the source material might have some issues with the series. I don't know. As much as it sounds like there's like some intense changes that went down. I don't know. We will see. But for me, I'm very easy to please. Just, you know, give me some good look at. Give me some good cinematography. Give me some good action. Give me some good writing, you know, and I'm good. But yeah, so I'm excited to see whenever it comes out. Lord, it feels like I've been waiting years for this, and I've only been reacting to BL series for like 8 months or something at this point, but this was one of the earlier trailers. Like, I feel like shortly after I reacted to Game Boys, which was my first series, I reacted to that trailer. So it's been almost a year at this point. So I just feel like I've been waiting and I finally want it. So hopefully it comes out sometime soon, because I'm so here for it. I'm so here for it. I love them. Like I said, I love how they're just casually just chilling there with chests all exposed, just like, yep, here we go. Oh, here's a little man spread too. Yes. And they're just talking casually, like as if they're not sitting here thirst trapping me this entire interview process. Rude. But yeah, as far as these little teasers that they've been dropping, at least the 3 that we watched, I don't know if I watched them in the right order or the wrong order, I don't know, but apparently Pete seems to be a recurring character. I don't know if Pete is the guy that we saw in the first clip who had all the guns on the wall and was crying and then was also in the bathtub, or if Pete is the guy who was in the bathtub, the other guy in the bathtub with the wine glass. But there's some connection. I'm leaning a little bit more towards, well, I don't know, because the message that they had at the end of Pete's message sounded like, well, he's like, I only meant to spread smiles, not shed tears, or something along those lines, while this guy was crying. So maybe it is the guy in the bathtub with the wine glass, because like the second video, I think they said something about like Pete Vegas in the caption, and they were showing him. And then in the next one, they said Vegas again. Or it was captioned Vegas, or the title was Vegas something or another, and we were focusing on him again. So maybe he is Pete Vegas, or Vegas Pete. And there's some sort of lover's scorn, or some sort of argument or heartbreak or something that happened between him and Bathtub Guy, who is now Gun Guy. I don't know. All I know is when they were in the bathtub, he was reaching over and touching Gun Guy's face in a way that made me feel some type of way. It made my heart go a pitter-patter, and I was like, okay, yes. This is that same sort of sensual nature I was talking about that I was getting from the original trailer between Mile and Oppo. Just that sort of just close, intimate, where it's not necessarily sex. It's not sex. We're not like being sexual or anything. I mean, yes, they're naked in a bathtub with wine. Yes, I guess you could argue that there's some sexual nature involved there, but like, it's not like they were having sex or they were showing me all this. It was just here, closeness, face to face, and just that stuff. And I've mentioned it so many times in so many of my other, you know, series reactions. Like, that is the stuff that really, really speaks to me. That speaks to my romantic side. That speaks to me and gets me excited. Like, yes, seeing hot guys naked, it's wonderful. I love it. It's a beautiful thing. Seeing them, you know, have the sexy time, sure, it's beautiful. But like, for me, what really, really gets me excited is like those little intimacy things. Those, you know, the kissing, the holding, the light touches, all of that, like intimate stuff. Because you can have sex with anybody. Well, a lot of people can. But like, there are a lot of people who like draw this line between like, oh yeah, sure, we can hook up, blah blah blah, but no kissing, because kissing is too intimate for some people.
and you know, yeah, we can do this, that, the other, but none of this, none of that, blah blah blah. And like for me, like I love those little intimate things that some people say are like, oh, they're too intimate. The gazing into each other's eyes, the kissing, the caressing, the cuddling, all of that stuff. That is the stuff that I'm like, oh. So that's stuff that I was getting between Mile and Oppo in that initial preview, and then here again I'm getting it with Vegas Pete and, you know, Bathtub Guy, where it's like, you know, we're just like a hair away from each other, and you know, just caressing the face slowly. I'm just like, yes, y'all. I don't know who y'all are, but y'all better work my last nerve in this bathtub. Yes. So I'm excited to see, just to see where this narrative's gonna go, who these people are, what role they're gonna play, whether it's still going to be like, I'm just excited. I'm excited. So hopefully this comes out soon. Fingers crossed. But anyway, I'm done babbling. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.